Hoy te quiero hablar acerca del bruxismo. El apretamiento dentario diurno o nocturno puede generar fatiga e hiperactividad muscular, especialmente en los músculos masticatorios, el músculo macetero, el temporal, el pterigoideo interno y el pterigoideo externo. A través de los dispositivos de ortopedia funcional de los maxilares, podemos disminuir esta hiperactividad, relajar la musculatura y atenuar progresivamente el dolor muscular a través de la acupuntura y a través de la terapia neural. De esta forma protegemos los músculos y la articulación. Soy la doctora Narelis Loreto y esto es Odontología Consciente más allá de los dientes.